Lŏ, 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 lŏ. Pĕ djam tam hŏng krông. Pĕ djam biăp nông hŏng dam ram nông. Êa mâo dơ̆ng mơ̆ng hnoh. Poh mâo dơ̆ng mơ̆ng hna, anak tam êra mâo pĭ hŏng ama. Sa mmuñ. Yua dih mơ̆n. Năm biăp nông. Kơ đây. Mâo klei čiăng blŭ hrăm mơh phung čar tač êngao hĕ. Si ngă thŭn anei ƀuôn sang ƀơ̆ng Tết si ngă? Yơh ôh anei. Djam tang lĕ ñu wê mâo tăk leh anăn phĭ. Si ngă Tết thŭn anei si ngă, mâo klei čiăng blŭ čhưn phung ayŏng adei ƀơ dih mơh hĕ? Djam tang ôh anei. Mơĭt klei blŭ čhưn hŏng phung găp djuê, ayŏng adei, phung anak čô Aê Diê drei jih jang. Snăn ti čar Việt Nam anei, hruê Tết ăt mâo klei hơ̆k mơak mơh. Lu klei hiu čhưn, đa čuă čhưn găp djuê, đa hiu čhưn hlăm anôk ƀuôn prŏng mnuih lu, đa anăn hiu hlăm dliê kmrơ̆ng, hlăm êa krông. Anei hmei hruê anei, hmei hiu čhưn hlăm drei anôk anei. Snăn kơ Tết arăng kơ ruĕ leh, ƀiădah hmei hriê čhưn bi dlăng yơh. Hruê mdei anăn. Anei mơĭt klei čhưn hŏng jih jang găp djuê mnuih pul drei. Thŭn dlăng dô mâo klei suaih pral. Klei hơ̆k mơak, Aê Diê dôk mbĭt hŏng jih jang drei. Lač jăk lu. Anei, drei anôk anei siam dih, dih. Păn yul dih lač. Tơ djiêu anei amĭ Sam tơ djiêu anei. Dui, dui tơ djiêu tăm amĭ Sam anei. Hei, păk. Ô. Čiăng hiu rơmăn lah. Hiu nah ung ê, dui, dui. Ƀă lĕ kĭng toh mơh hăn kơ thâo ƀuh lă.